Let's try this again, but let's try it in such a way that I actually get to keep a copy. Get to keep a copy of what I'm trying to do. I have to try and get up. Not easy. Not easy. And because I'm doing it this way, I think that I don't actually need to flip the camera this time. Because when I live stream from Facebook, I have to have it facing the other direction in order for it to be right-sided when I'm doing stuff. I don't think I can th I don't think I have to do that this time. Right. Oh, I closed it. But it should still be in my history. Y'all so crazy with your bullshit, reporting people and just like harassing people online and stuff. That's so crazy that y'all do that bullshit. All right. Through the night, I'll save you from the tears on the screen.
Okay, I get to be Vincent Price now. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of light to terrorize y'all's neighborhood. And whosoever shall be found without the soul for getting down must stand and face the hounds of hell and rot inside a corpse's shell. The foulest stench is in the air. The funk of 40,000 years. And grisly ghouls from every tomb are closing in to seal your doom. And though you fight to stay alive, your body starts to shiver. For no mere mortal can resist the evil of the thriller. Ha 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 ha